Jangan cuma FOMO doang pas milih grinder untuk di rumah. Pertama, tentukan dulu budget. Setelah itu, sesuaikan dengan kebutuhan kamu, mau untuk espresso, manual brew, atau tubruk. Lanjut, cek fiturnya. Apakah pengaturan grind size yang mudah dan gampang dibersihkan. Jangan lupa, perhatikan juga workflow. Grinder yang praktis bakalan bikin ngopi jadi lebih nyaman. Terakhir, pilih desain yang kamu suka. Karena selain enak dipakai, grinder juga pun jadi bagian setup baru rumah kamu. Kalau udah pas, boleh di CO.